أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى. Saya pada subuh ini menjadi makmum kepada seorang anak yang saya ambil dulu dari kampung ni, dari kampung Domperot ni, Subud. Kalau Nazri masih ingat, kita waktu itu pergi ke Domperot dan kita runding dengan keluarganya, ya. Waktu itu dia masih kecil, 11 tahun dia, umur 11 tahun. Sebuah harapan dan impian kami waktu itu supaya Domperot ini punya seorang anak yang dapat hafal Quran. Ini untuk pengetahuan saudara, sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita, ya, untuk memahami, untuk hafal Quran itu memang mesti dari muda, ya, umur yang kalau boleh di bawah daripada 9 tahun. Imam Syafi'i hafaz Quran umur 9 tahun. Dan waktu dia di Mekah, anak-anak muda di Mekah kadang-kadang bercakap sama mereka, mari hari ini kita menangis, kata mereka. Maksudnya mereka mau pergi kepada Syafi'i, Imam Syafi'i, untuk baca Quran, dengar bacaan Quran oleh Imam Syafi'i, supaya mereka dapat menangis. Kadang-kadang mereka pengsan di situ karena kesan daripada bacaan yang dari lubuk hati mereka. Jadi saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kerja-kerja dakwah kami nampaknya sudah ada tanda-tanda keberhasilannya. Saya harap percepatkan Osman, khatamkan sampai 30 juz, dan nanti saya akan bawa ke Kuala Lumpur untuk lakukan seperti apa yang saya buat kepada ulam. Saya tampil di depan umum di masjid di tengah-tengah bandar Kuala Lumpur, masjid-masjid besar termasuk di UIA, dan para jamaah baca kepala ayat dan dia terus sambung. Dan ulam telah membuktikan hasil yang luar biasa dari seorang anak suluk yang bapaknya sebelumnya adalah hanya tukang jual pisang, maknya tukang cuci pakaian, telah berjaya melahirkan seorang anak yang hafal Quran, dan lagi sekarang bertambah lagi anak-anak yang lain. Jadi dari kampung pendalaman yang kalau diikut di segi nilai dunia hari ini tidak punya peluang untuk dapat hafal Quran, tapi dengan apa yang telah kamu tempuh, ya, sebuah keberanian yang nekat, ya, keluar daripada kampung. Kamu boleh tengok, toleh ke belakang, melihat macam mana kawan-kawan kamu, Osman, yang sama-sama dengan umur kamu, apa yang mereka buat di kampung. Saya nak baca Qul Huwallah pun susah, ya. Sedangkan waktu kamu tolak datang dari kampung itu, ada sebuah acara kenduri besar-besaran dibuat. Seluruh orang kampung turun, dan kami pergi. Waktu itu saya dengan Ustazah Rosnani, dan kamu berimpit di belakang. Dan ada satu yang menarik untuk saudara-saudara ketahui, bahawasanya dalam perjalanan sampai saja dekat KK, tengok laut, salah seorang daripada mereka tanya, saya tak tahu Osman atau siapa, pertanyaannya lah, Ustaz, sungai itu besar, ya, kata. Maksudnya laut. Dia fikir laut itu sungai. Kenapa? Di Domperon tak ada laut, yang ada ialah sungai. Jadi dari kampung pendalaman yang tak punya asas pendidikan apa-apa, datang ke tengah kota untuk menuntut ilmu. Jadi saya harap kita mesti buat kerja macam ni. Pilih mana anak-anak kampung pendalaman yang punya potensi, dan kita cari sponsor untuk membiayai belajar hafaz Quran. Saya sebenarnya berazam
untuk dapat cetak sekurang-kurangnya 5,000 hafiz Quran dari selatan Filipina. Kerana kehinaan umat Islam di selatan Filipina, selain daripada dijajah oleh Kristen Castilla dari Manila yang berinduk ke Portugal dan Spanyol, saya mau sekurang-kurangnya ada 5,000 hafiz Quran. Hafiz Quran yang mereka ini akan jadi pejuang untuk membela agama. Sekarang ini kebodohan sangat tinggi di selatan Filipina, dan sebab kebodohan itulah, terutama kebodohan tentang hukum Allah Subhanahu Wa Taala, tentang Al-Quran, maka akal mereka, fikiran mereka dijajah. Untuk keluar dari kebodohan itu mesti memahami Al-Quran, mesti mempelajari Al-Quran, dan untuk dapat mencapai hafal Al-Quran bukan mudah. Pertama adalah orangnya lebih dulu yang mau belajar, dan dia ada guru, mursyid yang gigih seperti Ustaz Hanzalah. Kemudian bukan sekadar mau, ketahanan jiwa untuk menghadapi berbagai cabaran ujian dalam masa belajar, dan ditambah lagi dengan perlunya ada sponsor, orang yang bantu membiayai makan, minum, pakaian, tempat tinggal dan sebagainya. Jadi anda jangan hanya melihat keberhasilan seorang hafaz Quran, hanya dia saja. Kita melihat siapa di belakang mereka, siapa yang membantu mereka. Jadi sangat jelas bahawasanya untuk menghasilkan seorang hafiz 30 juz Quran, banyak alat-alat bantu yang kita perlukan, banyak tenaga-tenaga fikir yang kita perlukan, banyak dana dan keuangan yang kita perlu hasilkan untuk dapat menghasilkan seorang hafiz Quran. Sebab itu apabila kamu menjadi seorang hafiz Quran, kamu mesti lihat kembali siapa di belakang kamu. Dari ibumu, ayahmu, daripada saudara-saudara kamu, daripada penyumbang-penyumbang dana, daripada pengasuh, pendidik dan sebagainya. Dan yang sangat penting ialah guru yang mampu memberi tarbiyah. Ya, bukan senang untuk melahirkan seorang hafiz. Ya, kamu jangan pikir memelihara seekor ayam begitu mudah. Sebenarnya orang memelihara seekor ayam atau sekandang ayam susah. Mereka kena berjaga malam, mereka kena fikir bagaimana supaya ayam itu sehat. Itu bawa ayam yang akan disembelih. Tapi ini untuk melahirkan seorang hafiz yang akan bela agama ini, yang akan bela hukum hak Allah ini. Maka pengorbanan yang diberi oleh semua golongan yang berada di kelilingnya, yang ada di dekatnya, cukup besar. Ada setengah ibu bapa dia tak tahan tengok anaknya tak balik ke rumah 3 bulan, dia panggil balik. Ini salah satu penyakit anak ibu bapa yang anaknya pergi belajar hafal Quran. Bila duduk di rumah, dia bagi makan, bagi kenyang, dia bagi minum, bagi kenyang. Akhirnya anaknya gendut, sehat, tapi otaknya tak sehat. Badannya sehat, otaknya tak sehat. 6 bulan kemudian dia pun berhenti daripada belajar hafal Quran. Kemudian dia pun bangga dengan cerita pada orang bahasanya anak-anak pernah hafal Quran, ni keke. Bolehlah baca duha je. Kalau macam ni punya keluarga, anak itu dihancurkan bukan oleh orang lain, oleh keluarganya sendiri. Tapi saya dengar daripada ayah kepada ghulam sendiri, bagaimana dia selalu meleteri anaknya, kadang-kadang sampai 1 jam, sampai 2 jam, pedih telinga anaknya. Dia gasak betul-betul bagaimana mendorong, memaksa, kadang-kadang menghukum anaknya supaya cepat menghafal Quran. Jadi saya kira hal-hal yang macam ni yang perlu kita fahami. Untuk melahirkan seorang tokoh bukan mudah. Ada
anak saudara sepupu saya, Sayuti namanya. Dia punya 8 anak lelaki hafaz Quran semua. Istrinya doktor, mak pada anak-anaknya doktor Rosnani. Satu masa anaknya yang hafal Quran ni balik ke rumah, karena dia selalu baca goyang itu kan, jadi buku lalinya ini pecah, menanah. Jadi dia ngadu kepada ayahnya, sakit. Kata ayahnya, pergi ke mamakmu suruh potong aja kaki, yang penting boleh hafal Quran. Supaya tak sakit lah, potong kaki tak sakit lah kan. Begitu sikap bapaknya, akhirnya anaknya tak ngadu lagi. Ya, kasih ubat sembuh, terus hafal Quran. Tapi kadang-kadang ada ayah, ada mak ngadu, anak ngadu sikit, dia pun ikut arus anaknya, akhirnya dia gagal. Jadi hal yang macam ni yang perlu kita perhati. Begitu juga bila kita berhadapan dengan guru yang hafal Quran, guru keras, kejam, pukul si murid. Kadang-kadang dah 29 juz cabut lari lagi. Ada madrasah kamu dulu, Syatibiyah tu yang 29 juz dah, sejuz lagi nak khatam, kena pukul cabut lari. Makanya ulam yang tamat. Jadi satu masa ulam pernah bertemu dia, saya tanya berapa juz dia, 29 Ustaz. Kena satu rotan dia cabut lari. Jadi guru itu ada masa dia perlu menghukum si murid. Tapi si murid kalau tak tahan, tinggal 1 juz lagi, akhirnya mundur balik ke belakang. Bila ditanya sekarang semua tinggal berapa? 15. 3 tahun lagi tinggal berapa? Kosong. Hati-hati sebab hafal Quran ni kalau tak diulang tiap-tiap hari, dia seperti unta yang tak ditambat, hilang begitu aja. Memang kalau kita lihat madrasah yang kamu duduk itu sangat sederhana. Dia bukan universiti yang setiap murid duduk dengan satu kamar, satu orang, dengan segala kemudahan ada di situ. Tapi niat pembinaan madrasah itu ialah ingin melahirkan seperti Ahlus Suffah di zaman Nabi, yang lahirnya yang dipimpin oleh Abu Hurairah, yang mereka itu bukan saja menghafal Quran tapi menghafal hadis. Yang kemudian mereka inilah yang berpuluh-puluh tahun kemudian lahir jadi pemimpin, jadi gubernur, jadi mufti, jadi utusan-utusan Rasulullah, jadi pemimpin-pemimpin negara-negara yang telah ditakluki oleh Nabi Muhammad SAW. Kamu jangan memandang kecil madrasah yang kamu duduki. Jangan kamu pikir madrasah itu tak seperti madrasah orang lain. Tapi yang kamu lihat ialah dulu pernah ada madrasah yang lebih teruk daripada itu, iaitu madrasah Nabi, Masjid Nabawi. Lantainya pasir, atapnya daun kurma, kalau hujan turun basah semua. Untung di situ negeri yang kurang hujan. Tapi kemudiannya hasilnya apa? Mereka inilah yang dapat merubah dunia. Rom, Farsi mereka takluki. Jadi kalaulah Osman umur baru berapa? 13, 14, baru 14 tahun sudah dapat menghafal sampai surah Yusuf daripada awal Baqarah. Saya harap kami sendiri dapat mencari lebih banyak lagi anak-anak kampung yang bukan umur 9 tahun atau 11 tahun seperti Osman, tapi kami mau ambil 7 tahun. Kita target 9 tahun selesai seperti Imam Syafi'i. Saya pernah lihat di kota Medan ada seorang anak umur 9 tahun, 9 bulan saja dia hafal Quran. Dia anak seorang pegawai telekom di kota Medan, 9 bulan hafal Quran. Dan saya pernah ambil seorang anak gadis daripada Medan, bawa belajar hafaz Quran di Tasikmalaya, 9 bulan hafal Quran. Kebetulan dia perempuan, ada masa haid, maka dia jadi 13 bulan sebab dia terpaksa cuti banyak. Tapi kira-kira saya tahu pada masa dia untuk baca Quran, hafal Quran 9 bulan saja. Jadi kalau 9 bulan, lebih banyak lagi bulan-bulan yang lain, tahun-tahun yang lain yang dia boleh guna untuk hafal hadis, untuk hafal pelajaran-pelajaran yang lain, nahwu, sharaf dan sebagainya. Jadi alhamdulillah kerja-kerja dakwah kami yang sangat sederhana
yang kalau dinilai banding dengan gerakan dakwah lain sangat kuno lah cara kami ni masuk kampung-kampung, ya. Sudah saya kira hasilnya seperti sebuah hasil yang luar biasa besarnya, yaitu lahir anak-anak yang dapat hafaz Quran. Kamu mungkin tidak pernah lihat saya sama Ustaz Hanzalah, saya pun jarang pergi ke madrasah kamu, tapi kerja kami ialah cari orang-orang seperti Osman dan banyak lagi murid-murid yang lainnya. Harapan kami hanya untuk melahirkan orang-orang yang dapat menjadi penyambung perjuangan Rasulullah. Saya kira bukan sekadar Osman yang dapat hafal Quran, banyak lagi orang lain yang kita harap muncul pada masa akan datang. Tapi kamu kena ingat yang umur saya ini sudah 60 tahun, sudah tak lama lagi. Jadi kamu yang muda ini harus cari generasi-generasi kemudian untuk menjadi hafiz-hafiz Quran. Sayangnya dari kampung Osman datang 4 orang, dah jelas 2 balik kampung, tak boleh bertahan. Kemudian Khairullah pergi ke Kelantan pun tak boleh tahan juga, dan kita harap Osman dapat mengkhatamkan dalam waktu yang cepat. Dan saudara-saudara yang lain juga kita harap dapat mencipta kejayaan dalam hafaz Quran ini, dan setelah itu memahami asbabun nuzulnya, maksud-maksud ayat, dan kemudian lahir sebagai seorang ulama yang mendalami fiqh, tauhid dan tasawuf, dan dapat menguasai seluruh ulumul Quran, ilmu Quran, yang menjadi benteng yang kuat untuk mempertahankan iman di akhir zaman. Kita berhadapan dengan kaum salib, dengan pagan, dengan fahaman-fahaman yang bercelaru di tengah masyarakat. Jadi saudara-saudara yang dah hafal Quran ni, kita harap jadi tumang-tumang yang teguh, benteng-benteng yang teguh, teguh gunung, lebih teguh daripada gunung Kinabalu yang tak pernah bergoncang oleh apa-apa ribut, taufan dan sebagainya. Jadi saya kira impian saya bukan impian kosong, sudah melangkah ke arah keberhasilan. Dan kerja-kerja ini kami buat dulu dengan Nazri, dengan orang-orang yang dianggap tidak ada pelajaran. Banyak lagi kawan-kawan lain yang pun sudah merenggangkan diri, mengundurkan diri daripada kumpulan kami. Dulu banyak orang yang terlibat membantu langkah-langkah ini, kemudian diganti oleh kelompok-kelompok yang lain untuk bekerjasama dalam membangunkan dakwah, khusus di Sabah, di daerah yang ujung paling timur di Malaysia. Selain daripada usaha untuk mencetak para dai, kami memilih jalan yang lain lagi, iaitu untuk cetak imam-imam di kampung-kampung, untuk mencetak orang-orang yang mampu untuk mengurus mandi mayat, fardu kifayah, dan untuk mencetak dai-dai yang bukan kelas top, tapi kelas-kelas rendah yang hanya duduk di kampung-kampung. Maka saya bawa beberapa ramai teman yang pergi menuntut ilmu di rumah saya di Merbuk, ya, termasuk di sini yang ada di sini Kamil. Nampaknya rencana saya di Merbuk itu tidak berjalan dengan lancar, dan sekarang ini saya pindahkan kepada Ustaz Azizan di Kok Diam, Kedah. Nampaknya Ustaz Azizan lebih berhasil daripada saya, karena dia fokus pada mengajar Quran dan baca kitab-kitab Jawi. Saya ini lebih banyak jadi pendakwah keliling, tinggal pelajar pergi ke tempat-tempat lain lagi. Rupanya kalau nak cetak orang tak boleh, dia mesti seperti penternak ayam, tunggu di kandang sampai berhasil. Jadi sekarang ni saya kembali kepada kerja saya, iaitu cari di kampung-kampung, cari di daerah-daerah terpencil, dapatkan murid-murid,
yang mampu saya antar ke tempat Ustaz Azizan dengan biaya daripada teman-teman yang berada yang mampu di Kuala Lumpur, di kota-kota besar di Semenanjung. Harapan kita tak terlalu tinggi, iaitu supaya mereka boleh membaca Quran dengan baik seperti apa yang dihasilkan oleh Isa daripada seorang Kristen. Masuk sana setahun saja sudah boleh khatam Quran, bukan hafal Quran, khatam Quran, boleh jadi imam. Tapi kalau nanti saudara mampu kemudiannya meningkat kepada menghafal Quran, meningkat kepada menguasai ilmu fiqh, tauhid dan tasawuf, meningkat kepada menguasai ilmu-ilmu alat, nahwu, sharaf dan sebagainya, alhamdulillah. Usaha yang saya boleh buat hanya ialah sekadar mencari sponsor-sponsor yang akan membiayai pelajar ini selama di sana. Sekarang ni ada 7 orang pelajar di madrasah Ustaz Azizan di Kok Diam, dan kita harap dengan sokongan yang ada di masyarakat sana, pelajar itu bertambah lagi. Sebab nampaknya masyarakat negeri Kedah secara sukarela memberi bantuan kepada Ustaz Azizan, dengan diantaranya ada masjid-masjid yang tabung derma masjid itu mereka kutip setiap minggu khusus untuk membantu Ustaz Azizan dengan para pelajarnya. Dan sekarang di sana sudah dibangun asrama khas untuk wanita, pelajar wanita, dan juga menyempurnakan asrama khas untuk lelaki. Kita tidak mau lagi dengar keluhan di tengah masyarakat yang mengatakan kampung kami tak ada imam, kampung kami tak ada ustaz, kampung kami tak ada ulama. Jadi saya harap nanti di Dom Peron tak ada alasan untuk orang kampung kata kampung kami tak ada hafiz Quran, kampung kami tak ada imam. Tapi yang berkemungkinan ialah kalau Osman sudah dapat hafal Quran dan dia akan belajar mungkin di Kuala Lumpur, kemudian disambung mungkin di Syria ataupun di Yaman ataupun di Maghribi, maka dia pulang boleh jadi sangkut di Kuala Lumpur, ataupun dia terus tinggal di negara Arab saja. Ini satu problem yang kita hadapi. Jadi yang saya mau ialah setiap orang yang keluar daripada kampungnya dengan dibantu oleh sahabat-sahabat kita memberi dana, sumbangan dan sebagainya. Mereka itu mesti sedar bahawasanya mesti ada waktu untuk pulang kampung. Sekurang-kurangnya 3 tahun pertama daripada tamat belajar, jangan pergi keluar, khidmat di kampung untuk asuh orang-orang kampung, untuk didik orang-orang kampung. Ini namanya khidmat wajib, ya, seperti yang berlaku di Gondor. Tamat pelajarnya setahun dia tak bagi sijil kecuali khidmat masyarakat. Setelah masyarakat tanda tangan, mereka telah khidmat kepada kami setahun, mereka balik bawa surat itu ke sekolah, bawa sekolah mengeluarkan sijil. Jadi kalau mereka tamat belajar mungkin di Syria atau di Maghribi atau di Azhar Mesir atau di Yaman, balik sangkut di Kuala Lumpur, sama saja dengan apa yang berlaku selama ini. Orang kampung akan berkata di kampung kami ni ada hafiz Quran, ada ulama yang lepasan Azhar, tapi kita tanya mana pergi, duduk Kuala Lumpur. Dia bangga orang duduk Kuala Lumpur, dia tak balik ke kampungnya untuk mendidik orang-orang kampung, untuk mengangkat darjat agama yang selama ini terporok, jatuh ke bawah. Sedangkan niat kita ambil mereka adalah untuk membangun agama di kampung-kampung. Dan kita melihat waktu itu serangan kaum salib sangat luar biasa, sehingga banyak yang murtad di kampung-kampung pedalaman. Kita harap pulang daripada negeri yang jauh, ilmu yang banyak, dia akan balik menjadi mujahid di kampungnya sendiri, baru kemudian dia bergerak ke kampung-kampung yang lain. Jadi saya harap keterlibatan saudara dengan program pengajian hafal Quran ataupun pengajian fardu ain asas dan fardu kifayah seperti yang kita buat di Kedah, dan program-program dakwah seperti ini adalah untuk melatih, ya, untuk melatih saudara-saudara yang punya sedikit ilmu supaya dapat pengalaman yang akan jadi modal dalam gerakan dakwah akan datang. Oleh sebab itu
pada siang hari ini, pagi ini, kita akan melawat ada kampung-kampung di pendalaman sini. Kita akan bawa bahan makanan, kita akan bertemu dengan anggota masyarakat, dan saudara akan belajar bagaimana berhadapan dengan orang ramai, berkomunikasi, berbincang, mendengar masalah mereka. Kalau dulu saya pergi ke kampung Syekh Osman melihat susunan kampung mereka, kali ini Osman akan melihat kampung di sini, banding pula dengan kampung-kampung macam mana. Dan apa yang kita boleh fikirkan kalau kita temu seorang anak di sana umur 7 tahun yang emaknya kata ambillah anakku ni untuk hafal Quran, waktu itu cepat-cepat kita tangkap dia, bawa dia, dan kita asuh mungkin umur 9 tahun dia sudah menjadi hafiz. Jadi kerja-kerja kita ini perlu ada kesinambungan, keterusan, jangan sampai terhenti ya. Sebab orang kita telah berbuat seperti Tun Mustafa dengan usianya, dengan gerakan-gerakannya, telah berjaya melahirkan madrasah-madrasah SUI, Sekolah Agama Islam di Sabah ini, dan hasilnya telah ramai mahasiswa-mahasiswa yang lepasan agama di Sabah, tapi belum cukup untuk menjadikan negara Islam di Sabah ini. Maka kita perlu lahirkan lagi suasana Islamiyah, bi'ah Islamiyah di Sabah ini, supaya Sabah ini menjadi sebuah negara Islam. Dan ini bukan khayalan, tapi kita bekerja untuk menjadi kenyataan di dunia dan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Sekian ulasan ringkas pagi ini. Saya harap kita zikir-zikir dulu, yang saudara yang hafal Quran, baca Quran sebelum naik matahari, selepas naik matahari sembahyang sunat isyraq, lepas sunat isyraq kita buat persiapan, packing barang, persiapan untuk pergi ke menziarahi masyarakat yang sangat naik agama. Sekian, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.